Pini dak neli hem along nanglitum media akhai atum aphan nangchophan nangkok abang ke lalo. Chodap bang longri 12 Sarhabi Amei atum hadak Bokolia Langpher a constituency along Bidya Sing Engleng aphan kabisarji pu amat bisar nelitum bisar aphrang detlo, amatsi bisar athai avedetlo, amatsi latum abang ke nelitum kabisarji apot nangthidet pusi aron ke lasonsi kepadamlo, amatsi nelitum aphan ke ulta case kosonsi pabon longji ma pusi latum abang ke ri abang ke lasonlo. Neliphan kakre keklem ke keso asor klem longle pusi alanglitum kipu, lapen neli hem asor Terangpi apotsi Bekro Beterang atumsi honi kepadam nangji le, pini abang ke keso asor padam rong apot, Sikari Tisso abang ke lake kene sun, kur senemlo pusi neliphan nangkatbok. Laso nangkatbok pensi alanglitum abang ke hedi neli hem along nang-attack lo, along nangveklo. Amatsi along nangpavek, nangvekji pu ahut abang ke nelitum osomar atum kroikredet amatsi chingvai pakuruk pakurak dokoklo. Lasi laso alam aphuthak nelitum ke kachingvaiji aphan nelitum ne huni kanti ot longle, keso asor ke voti arjang padam kachethanji aphansi nelitum ke inghong pame kalo. Lapen ako nihang nijang aron atang nelitum kachethan pame nang pusi nelitum abang ke vanglo melo chethan nang pusi nelitum mathalo. Lapen nelitum kamatha abang ke bangta nijang Karbi Anglong recho kethe Habe Pinpo Lindok Kathar pu atum anlo pulote isi aron kerim atum, bisar kerim atum, jutang kerim atum pusi nelitum abang ke mathalo, lasi alangtum aphan manpeng respect pensi nelitum ke kepiji pu aphansi nelitum ke dak ready elo, sa ta kadokave sob kepiji aphansi nelitum chingvai chingsailo. Seta latum ke jutang dubat aron atang kachethanji kali, ladak abang ke neli hem nanglut le pin pensi alanglitum abang neli gate alongsi along veklo, latum abang ke, latum abang ke kachibhong alamsi vanglo. Attempt to murder si latum keklem rong. Mane nelitum pen un-an mane kaphangho kangji aphansi klem rong. Lasi nanglitum alanglitum nangkedin ateng pen pulote nelitum ejang asor ke nelitum abang ke huni kanti padam longle. Lasonsi alangtum nangthanlo. Ba alangtum nangkejonglo. Te nelitum ejang asor alongsi huni kanti ot longle. Bole pulo tangte nelitum akurusar atum, akulaksar atum kosonsi nelitum aphan nangthan longpoplo. Bekro Beterang atum kosonsi nelitum aphan ejangson 30 ta huni kanti cham un ba huni kanti klem un pusi nelitum aphan nangthan longpoplo. Nelitum ta pulote kurusar aphansi adai che-en nangkokpo. Lasi lason abang ke alanglitum konat pen a-ingul pensi kevan ma neliphan nangkedin. Neli huni kanti cham longle pu, neli huni kanti kecham longle pu kosonlo alangtum nangpuji. Athe neliphan saphong abang nangthan pame. Bang Bekro Beterang atum nangthap nang saphong nangthak pame, niyom niti nangthak pame, lasi aron atang lason helo, nangtum ejang aso mane Bekro Beterang pen abahere lo pulote, kene netum ke Bekro keplang, Beterang keplang pu abang ke chipupedet nangpi, nangtum abang ke Bekro aphili, Beterang, be aphili, Kro aphili. Netum ke ansi saphong nangkerim, porom pothi nangkerim ke, pirthe pangrap, binda pangrap asap netum nangkerim ke jo, on be asap, on Kro asap. Ne sap nangkerimdun, phong nangkerimdun pusi netum ke chipu nangji. Lasi nelitum ansi kecham ta neli ke lasonsi kaningje. Media along tame do tahai neli ke amen ta clear pudak. Kipu ta neli ke on be keplang kali, on Kro keplang kali, on be aphili, on Kro aphili pusi neli chipu. Lasi neliphan kosonsi arnam le ejang asor ri longle. Kopi a-cause pen lo ma neliphan arnam ri longle. Pen arnam aporom charli longle. Ejang asor aphan alam ke ave. Lapen pudamdetlo pulote, jo. Pini hem angkar, peng anatthu. Peng anatthu pulote lake keplang amatsi lake Tisso pensi keplanglo. Tisso pensi keplanglo ante adon neliphan nangkedin atum ta. Tissopi ke-en ta doji, Ronghangpi ke-en doji, mane, kene, Teron Terang atum ta ba Ingti Ingleng atum punon dak pisopi ke-en atum ta doji. Lapu pulote laso alangtum ta arnam kiri ke ente kopine ta atum ta lake kuni kanti pinak lo alangtum ta. Laso arnam kiri dunji pi akam lo ente peng ta alangtum ta. Laso asap phong alangtum en-un-edet nang ke. Pisopi ke-en atum, Hansepi ke-en atum, Yangpi ke-en atum pulote alangtum ta sap phong ke pengphu pengdang arnam ke alangtum ta ardom longledetji ke lapu pulote. Lasi arnam ke majok aphan ta ardom me ke. Majok akhei ta. Itum Karbi kurpho ke, Karbi kurpho, Karbak kurpho ke, ajat arnam ta itum ke chithok kachiji ke ilitum ke akuru sarong si ilitum aphan nangthanlo pulote ilitum ke ardom me. Lapusi neli pini ta clarification chipilo, neli huni kanti kecham kechokche pu kechokche pu nasi neliphan nangpu ma. Alanglitum hadak pen media along kaningje ateng pen nelitum kachini ateng pulote, eri alangliphan, hedi Bidya Sing Engleng aphan, ape nachot vlog, ape eri vlog joksi, lasi lang archi nai pu nelitum pi nihang alongri ke laso aron ave. Huni kanti kepho atum aphan, ape eri vlog joksi lang archi nai, ha langroi alongsi ponsi lang archi nai pu ke nelitum along ke aron ave. Lasi neli clarification pilo, nelitum nathu ke madu monit le, abhai ko langno abang le huni kanti pholok pu sita nelitum ke kethek abang aling sitame, laso huni kanti kecham kantiji pulote nelitum ke langroi ponpe nelitum ke, aron pen an nelitum ke, nguti arjang si padam choji. Ba hala kurse nem sitame, thalin jingtak padamji, thalin jingtak thanji, lapen nelitum ri voti voso padamji, phakso thengbop an klemji. Hala ke kurse nem alam lo. Laise nem ke nelitum ke la voti arjang padam choji. Lapen banghini parjap chomsi banghini aphan ape eri vlog esi lang archi pu madam monit akethek pilo lahai alam kaningje. Kum pusi laso amonit atum aphan ape eri vlog lang archi abang mata kejor atum ke kelang atum anta aman hot man avelo pu lake. Pusi kaningje hailo lahai atum. Lasi lake aron kali. Lasi don atum neli pini kadokave kethe keding atum aphan, Nilip nihang kethe keding atum aphan ta neli choningrilo. La Bidya Sing Engleng inut akechokche pen ke nelitum ahok lo, nelitum ta Bidya Sing Engleng aphan kabisar un-edet pu atum kali ke. Ho pirthe nangplang rap pen ta nelitum ta dak nelitum huni kepho an, kanti kepho an ta, kecham kangthi an ta nelitum West asor aphan nangchohang he. Dak nihang alongri atum si bang klembomlo. Tangte kopi apotlo pini neli chamlo dak. Bidya Sing Engleng ke daksi kedo. Nihang amonit. Bidya Sing Engleng aphan nelitum chamlo dak kopi akos pen lo. Bidya Sing Engleng aphan ako jorjilang pute jor tame. Bisarjilang pute bisar tame. Nelitum thang nangpu-un-e. Nanglitum ke thekser ke deser atum si, aron kachini atum si, hedi lo apot, jongsi batai ni kethom si, inut amonit aphan jongsi bisar damji, pathi damji pute lake, klem amoi. Ta nelitum ke, nelitum aron pen ke, clarification pi-etlo, nelitum ke cham-et ingthi-etlo apot nelitum nihang alongri ke la-an chotlo aniyom ke. Anpar ke, aning kemelo, angthin kemelo pusi nelitum ke kehoklo. Lasi nelitum pen ke, neli ahin pen ke clarification pilo, laso alamthe pen lok ke ilitum Nilip nihang asar atum, ilitum controversy do nangne, chisorsa-i nangne, chimorsa-i nangne, lapen nanglitum nihang asor aphan ta neli, hodai ta neli nangpulo, nelitum apirthe ta bisar kidar vangji ba niyom niti nangklemji ta nangklemji pupe, sita dak arong asar arup asar api apo do, dak ta longri longpat hako pensi jutang juvan, niti nihat kecho adim. Jongsi kopine alam do pute dak arong asar arup asar aphan, longri asar, vophong asar aphan chingkinon, bisarji pupe de ke nelitum. Sita non ke alanglitum ke, Bidya Sing Engleng aphan kabisarji pu ta nelitum aphan ta aphrang phrang pen ta nelitum aphan ta khobor ave, jok aphan ta khobor ave. Kedamtang Thengbeng Engleng atum aphan kabisarji alangtum batai thom batai phli, laso longri krehini atum, longri krehini asar habe atum vanglo, ta nelitum dunde. Kopilo nelitum dunpo, nelitum aphan information ave, nanghang he, tangte nelitum kedun bor-i-vereji kopi akam lo. Lasi nelitum dundedet athe abang ke lalo. Lasi pini abang ke ahokpet alam abang ke neliphan, dak nelipran neli mui aphansi kevanglo, dak neliphan na, target nang-en pame si alangtum kevanglo apot, neli mo aphi mo angno sitame penap penapdik pen sitame neli kopine akesung pholok putangte longri krehini atum si adai chi-en nangji, lapen la Hima asar adai chi-en nangji, lapen longri asar adai chi-en nangji. Athe kopilo, nelitum alongri jongsi nelitum chiklemnon pulote, komat atum lonte, penap penapdik, komane akesung pulote kopusi nelitum habe pinpo lo, longri krehini kopulo nelitum keri damdeji. Athe nelitum along ke aju, aron amatsi ako pen dak bikoklo nelitum ke nemethang amonit nelitum ke chiri nangkok. Laso alam pusi pini ke neli habe pinpo atum aphan ta kapinrem kali, longri 12 aphan ta neli pinrem kali, alanglitum aphan ke nelitum ke ri amatsi rire. Rire athe mane alangtum aphan rilo te nelitum ajutang epleng ple. Lahelo. Alam abang ke alangtum keklemji koson lone, nelitum ke keklemji koson lone. Mo pen alangtum pu ason pulote, kursenem, laisenem sitame, ape adi plok esi langkarsi, ke nelitum nihang latum ke ot adur masi kali lake. Lasi alangtum keklemji hala dak West Karbi Anglong along, Nijang Karbi Anglong along, alangtum ape plok ele, bisar-i bisar non, achoi plok ele, bisar-i bisar non la nelitum chinidunde. Sita nelitum along ke monit kesung keboi, ba kechokche kelele atum aphan ta ape ari eplok ele nelitum ke kabisarji nelitum ke aron ave. Lahelo neli ke clarification lo, kadokave akesar kekri atum aphan ta choningrilo, kethek kere asong do-an atum aphan ta choningrilo, nelitum ta ako pen a-right dokoksi nelitum klempidetlo, Bidya Sing Engleng aphan bisarlo, kidaklo, nelitum tangka poisa hanghe, alangli ning hang pen sika isi, sika isi hini apoisa nangpilo, la-anlo nelitum ke josesto. Nelitum ke adai aphan kali, areng kali, huni padam nangji la, huni dampi padampilo, champilo, la-anlo, kadokave aphan ta nelitum thanlo, huni dam-etlo, kak-etlo apot thang matha nangnelo, lasi nelitum thanlo, lapen anpar abang nelitum ke chininelo. Lasi don atum, asong do-an atum anta neliphan abang ke controversy van nangne, neliphan ke chokche nangkoi nangne, la habe pinpo longri 12 atum kemang kopi aphan ta nangkemang un-e, la nelitum chinine, sita nelitum aron ke nelitum chiklem-etlo apot, labang ke dak longri, Karbi Anglong angkang atum, nihang ang puno, nijang angkang puno sita song do-an aphan ta neli ahin pen ke kachoningrilo, lahai akeheno abang ke neliphan ke jongpon nangne, dorkar dolang Bidya Sing Engleng aphan kopine kipu nangji alam dolang, anpar ke nanglitum akamlo putame neli khangde. Bidya Sing Engleng aphan ningjeri puri, pu nepri pu neli pupe. Nelitum ke la huni ganti chepadamde apotsi neplo, bang nangchikoplo, nelitum nepchek pen nelitum huni ganti padampilo, la-anlo nelitum akam ke. La Bidya Sing Engleng aphan komane atum aning, personal aning keso pen lason keklem nangthidundet, lahai ke nelitum along ke athang alam angve, nelitum ke thangta kethidun ta kali, nelitum ke tangka poisa ta chohang amde, ajat ta chohang amde, apot nelitum ke huni kanti cham nai, nelitum lumjong lumji alongri ke laso huni che chington dokok na, kanti chington dokok na pusi rat det so su aphan kadokave aphan kamatha pensi nelitum ke kabor-idun, lapen nelitum ke kabisar chot, lasi nelitum majok aphan ta ning oi athai ave, ning so athai ave, sita pini asonson neliphan la-an nangkeklem na target kevang abang ke lake inut Thedung Sarura atum, Charlam Puparlam li apoho lokbong atumsi jakong horang tangnon rumai pen nangkethur abang ke lake a-ot-e binong si nangklemlo, neliphan si nangkarmut binonglo, lake alanglitum si chichinilo, alanglitum si adai chi-en nangpo. Lake nelitum ke thangta pu athai avelo. Kardom. Nelitum nihang alongri ahong Bidya Sing Engleng aphan bisardet. Bisardet nelitum kabisar athe abang ke lalo. Hako pen ta vanbom nelitum dak lumjong lumji punon, nihang alongri punon, ha Nilip alongri punon, methang methang aron ateng pensi hako pen ta bisar kidap dambomlo. Laso ateng pen chot ta kali. Pini Karbi Anglong Autonomous Council akehai, hedi ilitum kachinghon ne Doctor Tuliram Ronghang sir, hukum pen dak kethek bangko anlo ne, kere bangko anlo ne, customary bonailo, Karbi ajutang, mo aphi ajir keding aphan, kemesen aphan, mate, kechoklim aphan pu alanglitum ingthi ingsai pensi laso akitap, laso akitap abang alanglitum si toklo, bang thekser reser atum si bang committee hisap pensi bang bonailo. Te laso akitap along neli atumi heta paklanglo. Laso akitap along ingdeng 15, ingdeng 15 along senem pu alam aphuthak do, dak ketok do. Lasi laso akitap along ketok senem alam aphuthak nihang alongri, nihang Nilip nihang alongri ke, hedi Chinthong Ronghang si huni kanti ke cham longji, mate ako bisar kidak longji. Lapen lumjong lumji alongri ke, longri asar pen vophong asar atum si, hedi bisar longchoji. Kechamji abang ke kakri atum si chamji, dak tokdak. Lapen ako, Nijang Karbi Anglong, hala dak ke, Ronghang alongri, Chinthong alongri, Amri alongri, halatum ke, hedi rong, kebab longri habe atum ke basa cham pidunpo, pinpo atum si laso abisar keklem piji. Ladak tokdaklo. Tangte laso akitap along ketok ke, kopine council aso ketok si kechokchelo lapulo bo. Laso aron ateng jongsi chokche pulote council asor pini, kehai Doctor Tuliram Ronghang, Ko-an a crore crore tangka lo ne Karbi customary kepachanji aphan laso kitap along khoros lo. Lake ne langsi kejok lo pu lake. Mane kechokche kitap lo ke lake. Lasi alangtum kipu ateng pen pulote, laso alam, laso kitap along chokche pulote ronredet nangji. Ronredet nangji lapen alangtum along ta laso kitap keron pini ningkan par-et lo laso kitap keron. Alangtum Chinthong alongri ta le-et lo, Longhang alongri ta le-et lo, Amri alongri ta le-et lo, nelitum ta Nilip Nihang ta le-et lo laso kitap. Rong asar pu, aron atang pen choklim atum arong asar atum aphan anke laso kitap long-et lo. Lasi laso kitap ke alanglitum along ta dolo. Te ko chokche pulote laso kitap aphan chokche pura pisi District Council asor aphan objection kuriredetlo. District Council asor aphan pisi nepnedetlo. Habe Pinpo atum longri 12 sar habe atum laso kitap nang, District Council asor kepapass ke lake chokche, lake netum kroikre pu pilo, pupedetlo. Choklimlo pu kachini ajok pensi, ingsamri ajok pensi nelitum ta laso aron pen klem nangkoklo. Lapen nelitum laso kitap pen pedet sita, nelitum ko-an ajuk pen lone Nihang alongri majok aphan ta rire pinsi, ko-an lone akesung keboi ta nelitum si charchaklo, nelitum si huni kanti, ko-an lone huni kanti kepho atum anta nelitum si chichamlo chingkilo. Lapen laso pini, Bidya Sing Engleng akajot pen pini, Nilip Nihang la-an kachethang iplup nangji, thang akaron masi ave. Lasi lake neli pudetji alanglitum longri 12 atum abang labang ke chokchedetlo. Ladak recho kechokche neli pudamde, komane Pinpo mar atum kechokche pu neli pudamde. Athe alanglitum pen nelitum thang chipu athai ave sita la longri 12 asar habe atum. Lapen la hedi longri asar pu kachikrong ladak hedi Volongkom Aji along kedo ainghi. Lapen hala Hima asar, ha Hawaipur kedo ahima asar pusi pini dak hima asar dokok le dak netum ne longri pu nangkachikrong. Labang ke therak si kenangji. Athe alanglitum rong, alanglitum hem isi angbong. Kopi pen tong kachipi ne, kopi pen tong kachipajirlo ne lake nelitum rat atum aphan pasung nangne ke. Alanglitum hem isi angbong chokche pute chikhang o, kechipu no. Labang nelitum pu un-e ke. Nelitum ke Waisong alongri apot, nelitum abang ke hima asar nangji pu, nelitum ke aman apeng dokoksi nelitum ke hima asar chibatlo. Laso hima asar chokche pulote alanglitum chinep nangji le. Nelitum ke aro kaprek aring kaprek ke nelitum hima asar dengdedetlo ke Terang asor si nangji pulo, Terang asor pachichoveplo, pachidengveplo. Lasi lahelo don atum, laso akitap ke, kitap kejoi pusi alanglitum kepulo, lake akehai Doctor Tuliram Ronghang sir si laso answer abang ke alangtum aphan pinangpo. Pupe pulote laso atangka kuti kuti ke khoros ke lake akehai Doctor Tuliram Ronghang ta langbi si kejok asonsi mandetpo. Lahelo neli lamthe pen ke la-ansi kangton.